Ҫанталӑк савӑнтармасть пулин те Раҫҫейӗн чылай регионӗнче ҫуркунне ҫитнӗ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗринче пушарсем те алхасса ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Енри лару-тӑру еплерех пулӗ-ши? Патшалӑх комитечӗн ларӑвӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва сиресси тата пушарсем сиксе тухасран епле мерӑсем йышӑнни пирки калаҫрӗҫ. Хакасире пушара пула 30 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, ултҫӗршӗ аманнӑ. Чӑваш Енре ку лару-тӑру хальлӗхе лӑпкӑ. Ҫапах та ал усса ларма вӑхӑт ҫук. Ҫавӑнпа та республикӑра пушар тухасран ятарлӑ техникӑна хута яма, производствӑсемпе учрежденисенче вӗренӳ ирттерме план йӗркеленӗ. Парксемпе заповедник ертӳҫисен уйрӑмах сыхӑ тӑмалла пулӗ. Присурский заповедник ертӳҫи Евгений Осмелкин пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал вӗсем ҫӗнӗ техника туянма палӑртнӑ. Вӑл пушар хӑрушлӑхне сирме, профилактика мероприятисене ирттерме усӑллӑ пулӗ. Михаил Игнатьев ҫак плансене йӗркеленисӗр пуҫне ҫынсене вӗрентмеллине, вӗсен хӑйсен те сыхӑ пулмаллине ҫирӗплетрӗ. Республикӑн Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.